43、42、41、40、39、38、37、36、35、34、33、32、31、30、29、28、27、26、25、点火回路準備完了。 Pyrotechnics arming completed. OBC シーケンスタイマースタート。 OBC sequence timer starts. 駆動用電池起動。 Thermal batteries activation. SMSJ 点火。 Solid motor side jet ignition. First stage motor ignition and liftoff. ジオスペース探査衛星エルグを搭載したイプシロンロケット2号機は平成28年12月20日午後1時00分00秒に内之浦宇宙空間観測所から打ち上げられました。 The Epsilon 2 with the ERG on board lifted off exactly at 8 p.m. on December 20th, 2016 Japan Standard Time from the Uchinoura Space Center. イプシロンロケット2号機は現在初期飛行方位角を100度とし徐々に東方向の太平洋上へ飛行しています。 The Epsilon 2 is now flying over the Pacific Ocean to the east with its initial flight angle of 100 degrees. 打ち上げ後1分が経過しました。 It's 1 minute after liftoff. ロケットは正常に飛行を続けており、各地上局は正常にロケットの追尾を行っております。 The Epsilon 2 is flying properly, and the ground stations are tracking the launch vehicle very well. 101、2、3、4、5、6、7、8、9、110、11、12、13、14、15、16、第1弾燃焼終了。 First stage motor burnout. 20、21、22、23、24、25、26、27、28、29、130、小笠原局でのロケット追尾が開始されました。 The Ogasawara station has started tracking. 衛星フェアリング分離。 Payload fairing jettison. 第1弾、第2弾分離。 First and second stage separation. 第2弾燃焼開始。 Second stage motor ignition. 打ち上げ後3分が経過しました。 It's 3 minutes after liftoff. 第2弾の燃焼は正常。制御系飛行経路も正常です。ロケットは順調に飛行を続けており、現在の高度は約 150km、秒速約 2.5km です。 The second stage motor combustion, attitude control, and flight trajectory are all good. The flight goes very smoothly. Current altitude is about 150 kilometers. Velocity is approximately 2.5 kilometers per second. 今のところ順調にロケットは飛行を続けています。なお現在ご覧いただいているのは実際に取得した現在飛行中のロケットの位置情報をもとに映像化したものです。細い方のオレンジの線が計画されていた軌道、太い方のオレンジの線が現在のロケットの位置を表しています。
第2弾燃焼終了。 Second stage motor burnout. 打ち上げ後5分が経過しました。 It's 5 minutes after liftoff. ロケットは計画通り完成飛行を続けており、現在の高度は約 210km、秒速約 5.5km です。 The launch vehicle is in course flight according to the flight schedule. Current altitude is about 210 kilometers and velocity is about 5.5 kilometers per second. 打ち上げ後6分が経過しました。 It's 6 minutes after liftoff. ロケットは現在計画通り完成飛行を続けております。 The launch vehicle is in course flight according to the flight schedule. 第2弾第3弾分離。 Second and third stage is separation. 第3弾モーター点火。 Third stage motor ignition. ロケットの追尾は種子島の各地上局からの捕捉範囲を離れ、現在小笠原局から追尾されています。 The launch vehicle is out of the tracking range of the Tanegashima stations, and the Ogasawara station is now tracking it. 第3弾燃焼終了。 Third stage motor burnout. 打ち上げ後9分が経過しました。 It's 9 minutes after liftoff. ロケットは現在計画通り完成飛行を続けています。 The launch vehicle is in course flight according to the flight schedule.